Okay, so good day sa inyo tanan, magandang araw sa inyong lahat. No, so, andito ako ulit para ibigay sa inyo ang ating recorded lang nga version no, sa atong run through for week 1 sang trends, networks, and critical thinking. No? So, ang pinaka-focus sang aton nga first week after sang last week supposed to be naton nga orientation is on an orientation also of what the subject is about. No, ano gibala ang mga topics ng sining subject kag ano ang definition sining mga essential nga bagay nga napapaloob sa aton nga subject. Okay? So makita natin sa slide natin subong ara ang title sang aton nga subject, trends, networks and critical thinking. Then we proceed to the next slide, makita natin dira no ang title sang first nga week. The first week focuses on trends, processes, elements, and characteristics. Ano kuno ang trends? What are these processes, elements, and characteristics nga na-relate sa ginatawag nga trend? Sa subong, no, nowadays, the word trend has become very, very, very popular, no? Actually daw common na siya, daw street language na siya, bisan sa pinakagamay nga bata. They're already familiar with trend and the word trending. Pero sakto ba lang paggamit natin sa word nga trending? Sakto ba lang ang aton nga pag-intindi sa kung ano gibala ang kinatawag nga trend? Amo na ang focus sang aton first week. We will try to make it clear for us ano bala ang ginatawag nga trend. No, kag sakto ni bala nga tawgon ta ang isa ka bagay nga trending or sala. Okay? So we will look first into what the objectives of this week are. So there are four essential objectives no for the first week of your TNCT subject. These are to differentiate a trend from fad. Ibig sabihin, i-identify natin both. No, kilalahon ta ano ang trend kag ano ang fad kag ano ang kinalain nila sa isa kag isa. Ang iban siguro bag-o nakabati isang word nga fad, no? Kadam-an nakabati naman sa word nga trend. Kag kun common lang ang pamatian naton no nga opinion kag nga mga ideas, ang word kag nga fad kag trend medyo interchangeable. Pero diri sa aton nga topic, we will try to give justice sa kung ano gibala ang ginatawag nga fad kag ano gibala ang ginatawag nga trend. No, ikaduha, explain the process on how to spot a trend. Paano mabalaan nga ang isa ka bagay trending? Hindi na siya as easy as ay nangin popular siya, trending siya agad, no? We have to deepen our understanding of what trending means. So we will have to explain, no? We will have to find out the process. Ano ang process para sa isa ka bagay para ma-consider siya nga isa ka trending nga bagay. Then, point out the elements that make up a trend. Ano ang bumubuo sa isang trend? What makes something a trend? Na what makes a bagay trending? That those are the elements. We will look into that so that we can identify better kung nga anang trend ina siya. Nga ginatawag ina siya nga trend, nga nga na consider ina siya nga trending. And lastly, describe the different characteristics of a trend. So naglibot-libot no ang first week na to naglibot-libot sa trend kag sa word nga trending perhaps. Okay? So trend versus fad kag kung ano bala ang pagkilala naton sa trend. After naton kilalahon ang aton subject sang last nga orientation, subong kilalahon naton ang topic sang sini nga subject, ang content sang sini nga subject which is first and foremost trend. What are trends? So now let's look into that by starting with a short activity. Gin-adapt ko ni sa module kay para to nga makasunod kita sa flow sang mga printed nga modules ninyo. No, dira sa inyo nga modules may ano meta dira ka pictures, mga cartoons sang mga bagay nga medyo outdated niya ang iba. No, kay may mga bagay subong nga naga-popular tapos as quickly as it appears, it also disappears. Okay, so we'll try to look at this new set of pictures that we have here in our PowerPoint presentation. Okay, so we are going to identify these 5 items. Ano ini mga bagay nga ini? Kag
nga ginpili or ginbutang ini sila diri sa aton nga presentation. Okay? So ma-start kita with the first content, a football jersey. If you notice, it's actually a complete kit, a complete set sang football jersey. May pangbabaw kag may short. Ano ang significance ni sa aton nga topic? If you recall, somewhere near the end of 2020, naging popular fashion ang pagsuksok sining football jersey. Mostly ang pang top lang. Na kay tungod kuno nga nangin popular ini sa mga TikTokers. Meaning ang mga idol naton nga mga TikTokers nga nag-appear sa TikTok nagasuksok sini. So wala man naman ng Pilipino, no, once their idols do it, they follow. So madamo ang mga nagbakal, madamo ang mga nagsuksok, no, such that kung manglagaw ka sa syudad at that time, makita mo every now and then may magliso kami makita ka naka football jersey, even though pang babaw lang. Actually gin-modify na ni gani, may ara na sini nga pang babae nga daw half lang, no, nga mga the gin-modify na, pero ara gyapon ang team. May madamo mga nagpiki nga nagwa, may mga original man, no, but people, especially the millennials, no, they were trying to use this as part of their fashion during that time. Okay? Galing, kung ma-notice natin, kung ma-observara natin, a few days after sa 2020, naglipas ang Christmas season, do medyo nag-amat-amat man or daw ka quickly lang gani nga daw wala nag-mind ang tao sa mga nagasuksok sa sining mga jersey. Kung saan o daw kumbaga kapangitagid, no, tapos every now and then makita mo siya, subong daw hindi naman siya mo naka patok. So amo ni ang ato nga first item. Ikaduha, TikTok. You're familiar with that logo if you already have your TikTok account or if you have your TikTok application. TikTok appeared in 2017 or 2018, somewhere dira, no, but did not become as popular as it was during the pandemic time. Sang pag-pandemic, sang ang mga tao wala ginalaw nga magwa sa ilang mga balay, na because of the lockdowns, nangin popular na application ang TikTok. It's a video application, no, nga nag-upload sa mga nakalain-lain nga videos, short videos. Siguro isa sa mga reasons kung nga nangin popular siya is because mugot siya. Kaysa YouTube, even though nag-exist naman ang YouTube as a video media platform, no, lagba ang mga videos nga makita natin sa YouTube. So medyo kisa katalaka ang lantaw. Nangin very popular ang TikTok because, no, malingaw ka kalantaw sa mga videos kag hindi ka matakan kay dasig lang, daliay lang, no, tapos mahapos pa magsunod kay may mga options. Okay, so ang mga tao siguro wala may mahubra sa balay nila at that time, gin tolerate nila, no, gin promote nila nga maglantaw kag mangin part sining TikTok community. No, so this is another item nga naging popular lately during the pandemic season, na even up until now, no, nga makita naton nga gina-promote kag gina-practice, ginagamit pagyapon sang mga tawo. Next item, Mobile Legends. Mobile Legends is an online game. You know that, of course. Now, for those who are not yet familiar with Mobile Legends, ay search nyo na lang kung ano na siya. Na ang Mobile Legends nag-exist naman since 2018 or 2017 siguro, pero wala siya nangin popular as much as it is or as much as it has reached during, no, sang pandemic time. Siguro because naman sang pagpriso sa mga tao sa mga balay nila, no, kag tapos nangin popular ini, I do not know kung ano ang may ara dira nga kadamo sa mga nakaka-attract nga mga kabataan nga maghampang sa Mobile Legends, no. Nangin very popular na siya gani nga may mga tournaments na subong nga gina-hold, no, para sa mga pro players sa Mobile Legends. Kag ang iba nga mga pro players kani ginahimo na nila nga kabuhayan kay ginabaydan na sila sa mga sponsors, no, para nga maghampang kag mag-promote sang ilang nga products, no, through advertising sa paghampang sang sining Mobile Legends. Okay? Next, cycling.
Okay? Kung manotice ninyo, mas nagdamo ang mga cyclists, mas nagdamo ang mga bikers sining pandemic season. Since nagsugod ang lockdown nga wala sang public transportation, kag isa sa mga pwede mahimo sang tao para makatransport, para makabiyahe, no, is through biking. Halin ka to, madamo ang nakakita sang value, sang beauty, sang comfort nga dala sang biking. Kag kay tungod siguro nga na-realize na nila, they started doing it also, they started practicing it also, and it has become already part of our new normal transportation. Ang mga dalan, particularly sa Metro Manila, nga wala pa sang una sa mga bike lanes, kinabutangan sa mga bike lane, kay nagadamo na gid ang mga nagagamit sang bike, no, instead nga mag-commute ng publicly, because kani if you remember, gina-avoid naton ang group or ang mass gathering. Mas mahapos magbike kay ikaw lang ya isa ang nag-travel tapos wala ka pa nga gasto, no? Pero I beg to disagree with other people there, especially ang mga naga-pro na sa biking nga nagahambal nga hindi kuno barato ang falling into or getting into biking. Okay? But this action, this practice has become already something that has popularized, nangin very popular siya even though it has existed before, nangin mas popular siya subong sa ini nga pandemic times. And lastly, the face mask. No? The face mask is not just popular, it has already become a necessity. It's something that you really must have during this time. Sang una kung magsuksok ka sang face mask, mahambal ang mga tao nga may masakit ka. Subong niya kung hindi ka magsuksok sang face mask, iba ka na. No, kumbaga, nangin part na siya sang normal. Sang una, siya ang hindi normal. Subong siya ang normal, kag kung hindi ka magsunod sa iya, hindi ka magsuksok sa iya, ikaw na ang hindi normal. So, amo ni nga mga bagay ang example sa mga nangin popular during this pandemic season. All these 5 items fall under trends and fads. So, which one are trends and which one are fads? Lantawon naton sa definition sang trend kag sang fad para mas maintindihan naton kung diin to sa lima kagilantaw naton nga mga popular things, no, falls under trend and falls under fad. So what exactly is a trend? A trend, ladies and gentlemen, is a pattern of group behavior that lasts for a long period of time, pangmatagalan. Now, meaning, madugay ang iya popularity. Hindi siya nagtuhaw lang and then the next day, nadula. Subong ginagamit natin ang word nga trending, no? Once mag-appear siya, tapos damo-damo ang nga nagasunod. Ay, trending si mo ni, trending naman ang issue ni mo na, no? Pero sometimes sala ang paggamit natin sa word nga trending, kay ang ina nga issue, pag after 1 week, nagakadula. So, hindi mo siya gali ma-consider nga trend. Kaya ang trend dapat madugay. It should last a long period of time. Also, it is a collective behavior, meaning damo, no? Madamo nga mga tao ang na-involve, ang nagaubra sini. Kung bilog mo lang ka mga pamilya, kamukha mo na nagaubra sina, hindi mo na siya matawag na trend. Pa-consider mo na lang ang trend kung there is a massive involvement, no, of many people doing the same behavior, which is acceptable to society and shows a line of historical continuity. When we say a line of historical continuity, mabalik naman kita sa long period, kag may development through the period. Meaning nagsugod siya nga amo lang ni ang purpose. Then eventually naglain ang purpose niya. Okay? Like for example, ang cycling kagina. As I have said, sang nag-ECQ, nag-lockdown, nadula ang mga public transportations. So para makaabot ang mga tao sa ilang mga ubra, no, sa ilang mga kaladtuan, many of bought bikes na baka sa mga bike kay amo nang pinakapos nga pamaagi para makatransport. Then sang nagbakal sila siguro, no, nakita nila nga ay
damo siya benefits, hindi lang siya para transpo. It could also help you improve your health. It could also improve your psychological blah blah blah, kung ano pa da nga mga other benefits na makita mo. And then eventually na fall in love sila kag nangin part siya, no? Kag ang purpose niya hindi na para lang transpo, may naglain na siya nga purpose, may deeper na siya nga meaning sa mga naka-involve sa cycling. Now, amo na ang ginatawag nga line of historical continuity. Nagalain ang purpose niya through time. So, hindi siya nga nagtuhaw lang kag madula gulpi. Kay in that case, nga matuhaw siya like bubbles, kag madula lang man like bubbles, hindi na mag-change ang iya purpose. Na wala developmental change, wala historical continuity. So, ang trend, dapat may historical continuity. Okay? Ang fad naman niya, on the other hand, makita nyo sa ato nga PowerPoint presentation, are objects or behaviors also that achieve short-lived popularity. Amo ni siya ang nagtuhaw subong nadula puas. Sudden, quick spreading, and short-lived. Usually sini, no, mga news, mga issues nga nagagawa sa news nga nagbomba sa aton sa isa kadlaw. And then, after a few days, nag-amat-amat man, dula. Sometimes gani, hindi nga amat-amat eh. Nang mabatian mo siya subong, pagkabuas wala na siya dayon. Now, it includes diets, clothing, just like the football jersey nga gin-example naton kagina sa start sa aton nga presentation, hairstyles, toys, and more. Nandun man yun ng yung napalibot-libot sa metodlo. I forgot what that is. No, nangin trending man na siya. One time klase isang toy, di ba la? Tapos daw eventually nadula man siya. Daw wala naman siya gani nagdugay gid, no, sa mga nagagamit. Amo man na if naabdan ninyo ang mga cars na bala nga may mga race tracks pa na sang una, no, nangin popular siya pero wala siya nagdugay. And if that is the case, then it is not trending, it's just a fad, no. Isa siyang bagay na short-lived ang popularity, hindi tumatagal. Next, a fad is also an activity or a topic of interest that is very popular for a short period of time. No? Pero, malamang, people will get bored with it very quickly. Siguro because wala siya purpose. No? It's just there para lang pamatian. It's just there just to entertain. And kung ma-exhaust mo siya, wala ka naman sang kuhaon. So that's why people get bored of it easily. Next, trend versus fad. Though some consider the term trend almost equivalent or interchangeable, no, sa fad, a fad is generally considered a quick and short behavior, meaning dali ay lang, no. Amo na ganit daw bula, no, daw bukal, daw bula, or the bubbles. Madasig maghabok, madasig man maglupok, na. It is short-lived as compared to trend, no, which evolves into a long-term, or are it could also be already a permanent change. Sa nahamba ko na kagina, it could already become a part of the new normal, just like the face mask. Now, sa example na tong kagina, nagsugod kita sa face mask kay tungod nga required siya. Eventually siguro kung magdugay ang paggamit sa face mask, mangin normal na giniya sa aton nga every time we go out, regardless kung may mabantay or not, na masuksok na kita face mask because that's already part of our everyday life. Even though subong medyo damo rito bado kag daw hindi kaya kasaho, no, sometimes ang tao kung hindi kaya kasaho mauntat kaya eh, no, hindi gina nila gusto nga sigihon kag mabalik siya instead of being a trend into being a fad, na. Next, differences between a trend and a fad. What makes a fad different from a trend? Let's look. Una, reasons for
rise. Okay? Ang trend, naga-popular siya, no? Because it is identifiable and explainable, because it is driven by functional needs. No? Its rise is identifiable and explainable. Meaning, may purpose. Makita mo nga naga-popular siya. Kumbaga, may backup, may rason ang iya pagka-popular. According diri, it is driven by functional needs. Very good example dito ka ginaang cycling ka ang face masks, no, because they were driven by functional needs. Wala ka may masakyan, no, the only way that you could get to your place at that time of lockdown is through the use of bike or bicycle. So bisan ang mga wala kabalo or hindi kabalo ka magbike, nagtuon magbike kay para to nga makatransport sila during those lockdown periods or lockdown days. And eventually, hindi na lang siya para sa transpo. Nangin part na siya dayon na namian na sila, even such that kaning nagabakal na sila sa mga expensive parts, halaway patay na ilang ilis ang ilang mga parts ng bike, no, kag nangin pro nagin sila sa amo na nga practice, no, nangin part na siya sang everyday life. That is considered a trend. Ang fad naman niya, driven by emotional needs lang. Gusto ko lang. No? Ay, nami, gusto ko ni. Pero wala siya sang purpose. Wala siya sang need. Hindi siya wala kinahanglanon. Nalingaw ka lang. Nalingaw lang mga tao kalantaw. That's why mapopular siya. Pero after that, after nga nalingaw na, wala naman siya dayon. Lipat na naman siya dayon. No? And it is based on hype and idealistic perceptions. Because it is just hapaw. No, it's just shallow. It's just something na, ay, nami, ni wala tawa, bala na. Tapos after siya na, ano na yun? Wala na. Nami lang. Okay? That is considered a fad. That's why nag-popular siya. Pero after a few days, after a few weeks, after a few months, it disappears. It doesn't last very, very long. Unlike sa trend. Next, lifespan. Again, sa sulit-sulit naton. Ang trend, evolve more slowly over time and build gradually. Hindi siya dali-dali. May cases pa sometimes nga daw feeling mo wala na, gadula na. Pero gabalik pa na siya gali. No? This doesn't have anything to do with COVID nga may mga first wave or second wave. Pero in the same way nga may wave na siya ang COVID, ang trend nag-amuna. Nag-arise siya amat-amat. Tapos sabi mo is wala na siya. Pero sige pa siya gali ang saka-saka niya. Sometimes madula siya. Mangin unpopular siya. Medyo malipatan siya. Pero nagabalik man siya gihapon. No? Eventually, it leads to long-term change with their popularity building over time. So, mas popular siya, the longer it stays, the more popular it becomes. Wala siya nagaka-panos. No? It continues to amaze people almost every the longer it takes. No? The next day, malai naman. The next day, daw may ano sa aton, daw may feeling ang tao nga may ara pasang mas maayo. May ara pasang better part of that nga wala ko pa nakita. No, that's why wala siya nagabuya agad-agad. Whereas ang fad comes quick and goes more quickly. Na kung makita ninyo sa aton nga or sa aton diri sa PowerPoint nato may ara diri nga line graph, no? Ang itom amo na siya ang gina-assume nga lifespan. Normal lifespan sang isa ka trend. Average lifespan sang isa ka trend. Whereas ang pula is the average lifetime sang isa ka fad. No, ang trend, yes, may time nga naga-slow ang iya nga movement or popularity, pero dugay, no? Madugay ang iya nga coverage. Hindi pareho sang fad nga nangin popular today, pwede gyud madula gulpe tomorrow, no? Fade as quickly as they appear. So again, lifespan. Ikatatlo nga difference nila, scope, coverage, sakop. No? Ang trend influence cultures and societies broadly. Meaning damo siya sang mga nasakop.
damo ang iya coverage. Okay? Hindi lang siya para sa amo ni nga aspeto sang kabuhi. Many aspects of life ang na-cover niya. Okay? Just like for example, o balik naman kita sa cycling example na kada amo na nakita ko pinakahapos kay mas maintindihan gid naton. No kaginahaba ko transpo lang siya. Pero halit sa transpo naglain na ang iya nga definition. Naglain ang iya nga purpose. Nakita ng health benefits, na nahimo na siya nga pampalipas ang oras, nakahimo na siya nga pampatawhay isip, nahimo na siya nga means hindi lang para sa essential travels kundi pati naman sa paglagaw-lagaw, no? So damo ang natakloban niya, damo ang nasakop niya nga aspects. Whereas ang fad naman niya show up in a particular industry, no? And wala na nag-go outside. Just like ang football jersey. Hanggang doon lang talaga siya. Fashion lang talaga siya. No? Pang forma lang talaga siya. Wala na. After that, wala na. Hindi mo naman siya mahambal nga susukon mo magtulog or panglamig or pang ano, hindi man. Just fashion. Para lang makita sa mga ay naka-football jersey, etc. No? Para lang magwapa, para lang magwapo. Do dira lang na purpose niya, wala siya nag-go out. Wala nagdamo ang iya nga coverage. So it remains in a particular industry. That's why wala siya nagadugay. Kay gamay lang ang iya nga nadala. And we also have nature. Trend is a collective behavior. No? Meaning, behavior, something siya, no, that is common and collective, an impulse in other words that is the result of social interaction. It is something that developed out of the people's needs, out of the people's desires, out of the people's uh, actions, interactions with each other, and out of societal developments, kung ano pa da nga mga bagay, no, sa society. Ang fad naman niya, collective obsession. Increase in frequency and intensity of a specific belief or behavior. Behavior is seen as ridiculous, irrational, or evil to the people who are not a part of the obsession. Drops off abruptly, and then it is followed by a counter obsession. So limited, 'di ba? Like for example, balikan natin ang jersey, no? The behavior is seen as ridiculous, irrational, or evil to the people who are not part of the obsession. Hindi kasi tanan sakop niya. Therefore, may mga tao nga hambal nga ay nagasuksok sina kay para lamang mga mo sina sa TikTok na naguso mama na na may mga tao nga hindi sakop sang fad. Therefore, they look at fad as something which is not normal, which is not ordinary, which is not beautiful. Okay? Tapos, ang problema sa fad is, once madula na siya, no, naga-create sang ginatawag nga counter-obsession. Ibig sabihin, ma-off ka kung sigihon mo pa na siya nga wala na naiya. No, kumbaga, hindi ka na updated, nadula ka na, o hindi ka na or wala ka na nakalagas. Kay tungod nga tapos na ni. No, sige ka payain mo. Hindi na sikat padayon mo payain mo. Okay? So that is fad. May ara siya possibility of counter obsession, of being ridiculed after mangin popular in times when it has gone or when it has isang time nga nadula na niya ang iya nga popularity. Okay? So what are the characteristics of trends? Let's look at this. Here in our PowerPoint is a hierarchy of trends. May apat ka classes of trends. We have the giga trend, the mega trend, the macro trend, and the micro trend. Ano ini sila? Sugudan ta sa micro trend. No. Micro trend are little things that happen all around us all at the same time.
something nga ginaobra ko, ginaobra niya, ginaobra naton tanan, no? Everyday life. Kag dahil ginaobra naton tanan-tanan or madamo kita nga nag-obra sina, no? It becomes a trend. The tiny shifts that occur in everything. Trends that happen right now and are observable. Kahit i-ara lang siya, everyday makita mo ginobra na siya like mga online games. That's why may example dire nga PUBG. Online games. These are examples of micro trends. They are small everyday life things nga ginaobra naton, and because damo kita nga nagaobra sina, it becomes a trend. Macro trend, aggregated micro trends or sweeping changes that are affecting society. Medyo taas-taas na siya level sa mga micro trend. That's why ang example natin dira, social media. Social media has become already a macro trend, no? Kay medyo ma-lost ka na subong kung wala ka sang social media. Hindi lang siya ahaw nga pwede mo mahimo, pwede mo hindi. Sometimes it has already become a necessity. It provides major changes that are perceptible in the societal level for a longer period. Subong kinahanglan nato ng social media tungod sa atong ginahimo nga mga communications. No, I don't know lang kung natabo ang COVID kay wala sa social media, hindi kita guro mag-irintindihanay. It is more stable than micro trends. Ang micro trends sa mga online games niya once in a while pwede madula. No, may mga games nga nagatuhaw ka nagadula dayon. Pero may mga social media siya nga more or less naga-last gid. Now, may mga applications sa social media nga dugay na. Kada medyo mabudlay guro madula, especially if damo na nga dana naka-stabilize nga nagsulod sa mga nga platform. Then we have megatrend. Megatrends have grown up and moved out. They are big and bold and affect a big portion of the human race. It can last for decades, so pervasive as to generally known and prevailing conditions that have become too normal. Like for example, ang smartphones. No? Smartphones have become already a mega trend not because manggaranon lang ang makabakal sina, but because it has already become part of your everyday life sang society. No? Dira na nagalantaw sang movies, dira na naga communicate, dira na almost gani dira na ang life sang isa ka tawo subong, especially because of this pandemic hindi kita kagwa, so dira kita nag-realize sa mga smartphones, so they have already become a mega trend. And then a giga trend is trends that are so general that they affect most areas of human life. Example, internet. Now, subong, I do not know what happens to the world without the internet. But the internet is something that already affects many areas of human life. No? Subong niya kung may hindi ka mabalaan nyo, bro, kung search mo lang sa YouTube, may instruction dahil hindi ka na kailangan sang somebody nga magtudlo pa sa imo kung paano inabungkagon. No, paano mag-unbox sini, paano assemble sini. Lantaw ko na lang sa YouTube, no? And then you can already get it. So the internet, just like sa pagsabat nyo sa mga modules nyo, ginapang search nyo lang man ang mga answers kung kaisa, no? The internet has become or has affected, no, a big area of human life. Halin sa pagluto, pakadto sa pagtuon, no, pakadto sa pag-ubra sa mga everyday nga ulubrahon. Almost everything has already been covered by internet. So that's why it is already considered a giga trend. What now are the elements of a trend? So here are the fundamental elements of a trend. We have basic need, drivers of change, and innovations. When we say basic needs, trends can be traced back to the most basic human needs, wants, and desires. Therefore, identifying human needs is central to spot and understand trends. As I have said kigina, it came from a fundamental need. Ikalawa, shifts and triggers are changes that drive the existence of a trend. No? Ano ang ginatawag na shift? Shift refers to the long-term macro change that play out across long periods of time. Mga major changes. No?
mga amat-amat nga pag-change sa mga bagay sa aton nga palibot. Okay? Triggers, however, are more immediate changes that can drive the rise of a trend. Example sang trigger si COVID-19, no? Wala nagdugay, wala nagamat-amat ang pagsulod sa paggamit sa Facebook. Gulpiada, no? Ang pagsulod naton sa online learning gulpiada. Wala kita nag-amat-amat, no? Because we have a trigger. Because it nagsulod si COVID-19 kag necessary nga dapat ma-overcome ta siya in the shortest period of time. So we have to change everything. Now we have to adapt to a new process immediately, and that is a trigger. No? So si COVID-19 is an example of a societal trigger. Kaya nagkaroon, no, ng maraming trend na nag-change lang gulpi, nag-exist lang gulpi because of this virus. Then, innovations. Innovations refers to new products, services, experiences, and campaigns that aims to create new levels of public expectation by offering new ways of accomplishing goals. So innovations meaning mga bagong discovery, mga bagong discoveries, mga bagong inventions, no, innovations that may help make life better. Because of these innovations, nag-develop siya into a trend. Like for example, ang internet. Sa na-discoveryhan ng internet, no, it is an innovation. And that was how many? 20, 30 years ago nga na-discoveryhan na siya. Now, it has become a giga trend. Now, it has become something that a person cannot run away from. Almost, because it's like something that has already covered majority of society. So these three are the fundamental elements of a trend. Okay? Now we will proceed to the activities that you have to answer. Your learnings, no, masugod lang kita. Amo lang yung mga parts nga dapat ninyo sabtan. Okay? Sa inyong mga modules. I think this is activity 7 sa inyong module. Now 7, 8, and 9. Let's try to check at the first activity, compare and contrast. Okay? Copy the figures on your answer sheets. I-drawing ini. No, kung hindi mo gisarangan drawing ang bugs, pwede mo ma-Venn diagram ka na lang. Kaya ang importante mo lang dali, butangan mo sa comparison ang trend kag ang fad. Ibutang mo sa bugs, no? Sa sulod sang lawas ang bugs, ang mga differences, meaning anong may ara si bug ni fad nga wala kay bug ni trend. Okay? And vice versa. Then ibutang sa tunga nila, no, kung ano ang may ara sa duwa. So it's just comparison and contrast between fad and trend. So yung mga pinakabilog ang ibutang. Okay? Para klaro siguro sa aton, we could limit our answers to 5 per space. So 5 ka exclusive kay trend, 5 ka exclusive kay fad, kag 5 man ka shared nila nga mga characteristics. So 15 all in all. Then, second activity, trend writing. You are going to write an essay answering the question, why is there a need to know the differences between fads and trends? Kung namati ka kagina, na-identify ito na nga kinanglan natin i-spot kag mabalaan kung ano ang fad versus sa kung ano ang trend. Then, picture hunt. Ang picture hunt may mga pinamangkot sa akon kung pwede kung nga i-cut out or i-print. Wala mo lang instruction ganit. You look for a picture or you print out a picture that shows a characteristic of a trend. Then you are going to put it in your answer sheet and write a caption or a discussion nga naging consider mo ini siya or sa nung characteristic mo ni consider ang ining nakita mo nga picture. Then we also have there on our presentation our rubric for the scoring of your activity. Okay? And I guess that ends our first week module. Now, if you have any more questions, you can send me the questions through PM or through GC. Basta make sure lang that when you send a message sa mga GC natin, it will be academic related. Hindi ka mo magsakay ka chat dira sa kung hindi man related sa ating nga klase. We can always just PM ourselves or create another GC for that purpose, but we will stick
to asking academic concerns or questions in our class GCs. So, sa liwat ha, pwede nyo gid ako ma-send sang message kung may mga clarifications ka mo regarding sa contents ng aton nga Module 1. I will update you with the next video for Module 2 the next time around. Thank you again and hopefully nakabulig man sa inyo paintindi sang mga contents sang first nga week sang module. Okay? Thank you very much for watching.